Tujuan den kayie, Pak. Ah, ang ambiak tali aruang kobau tu, ah. Ah, jo itu ang kayie. Lai bisa tu, Mak. Yeh, dari ujuang ka ujuang den jalan dek cako leh. Den coliak sawah urang kecek-cek ah. Ndak ado yang namonyo ikan pantau deh ha. Den taragak bona lah singgang ikan pantau ke ha. Ha, wah, oke. Lai ikan pantau ke. Eh, garundang pulo kironyo. Ah, mungkin den ka buek singgang, ah, singgang garundang tu deh. Sia? Tu Ijal ndak? Hai! Patutlah ndak dapek den dek cako ikan pantau, eh. Bia awak duduak siko. Eh, baru ka duduak den siko lo, acak sawah, tibo lo kau. Kuah, sawah godang-godang siko, kuah. Manga ka siko lo kau? Ari angek, Jal, ha. Jan ang bek den tambah angek. Masuak lah bonda dek den bek kuah. Ah, tu yo nak tahu diri kau namonyo tu. Kau ngecek den bia awak dulu nak. Tu playing victim kau namonyo tu, Yati Gomez. Sangek ko ari sanak, datang lo kuyang mangganggu den. Jan beko mandi lumpurnyo dek den. Alah, playing victim tu, Jal. Alah, baso-baso Inggris lah jo den lah. Tu makonyo pai sekolah tu urang manyimak, ndak pai manggunjiang manggaya, se doh. Eh, gunang tengkak je. Alah, den lah bitu-bitu lah, asal tahu eh, den santiang yang ke potang ke dapek ranking 1 den yang. Deh, kau se ranking 1, kau modal nyontek se nyo bangga lo kau tu. Wajar den nanyo ndak sih sanak, model kata pepatah, eh, malu bertanya jalan-jalan kita. Eh, pantau buncik je, jan salah-salah lah, Jal, asal tahu, eh. Den juara murni dek utak den santiang yang ke. Asal tahu, eh, baru lahia se den lah pandai den barituang yang. Kalau ang, ah, mangeak ang pandai baru. Iyo, kau santiang pun nak barituang ti. Saking santiangnyo kau barituang nak, parituangan kau santiang lo, nak kaleng-kaleng kau doh. Alah salahnyo ang kasih tahu se, den ndak perlu lo mangatai-ngatai den yang imut, cantik, lemah lembut ke deh. Deh, malu lah kau, kau ti, malu kau namo kau. Namo kau lah Yati Gomez, tapi arti playing victim tu ndak pandai kau doh. Ndak tahu kau arti doh. Masih jadi pertanyaan dek den, baa kok paja kau bisa banamo Yati Gomez. Ha, tu barek namo yang diagiah amak den bagai yang bok-bok tu ha. Asal tahu he, amak den magiah den namo Yati Gomez ke babantai kambiang cieknyo ko. Tapi ndak ti, namo kau yo rancak lo ndak. Satahu den ndak, kau se banamo iko di Kecamatan Bukit ko nyo. Ha, tu mah lai tahu ang meh. Istilahnyo ko he, den ko limited edition, payah mancari urang model den ko. Itu limited edition tahu kau artinyo, tapi playing victim ndak tahu kau artinyo tu. Den sabananyo bisa baso Inggrisnyo lah sanak. Potang ke se, ado urang yang manawari den korojo di Kamboja. Ndak sabinguang itu pulo den yang doh, yo bonang pandang rendah kamampuan baso Inggris den ko yo. Indak lo dek kau doh ti. Eh, tapi cubolah kau togak di pamatang sawah tu dulu ah. Ado teori nan nyo den tes. Model iko, Jal. Ha, iyolah cocok kau jadi urang-urang sawah. Takuik unggeh jo kau tu ah, jadi itu se lah kau lah. Eh, karambia cigak dah. Onde, lumayan juo hasil den manggaleh 3 bulan ko yo, tasambuang dek den pajak den ka muko. Amak den nan paling cogas dari Piobak. Ande, tumben ang puji den, Hendri. Ndak porlu ang puji doh. Lah tahu urang sanagari ko masuak den rancak. Ah, samba Mak. Litak paruik munyul den, nak. Lah jam 2 siang ari sanak, lun ado masuak ciek tio ka dalam paruik den ajak pagi lah. Cako kan amak buek anang nasi goreng, indak ang makan nasi goreng tu. Alah, Mak, kejai den ka manjadi duta genre Payakumbuah. Kau makan balemak tu gopok den beko nak. Deh, banyak bona lah tingkah ang ko, Hen. Den goreng juo ang kasudahnyo beko gak. Kau bangamuak, Mak, sakali mau di hari mau buluah. Subuah den mambuek ninyo nasi goreng lah sanak, ndak dimakannyo doh. Kasudahnyo inyo nan den makan beko gaknyo lai. Tu a nan nio ang makan kini ko? Den taragak makan ikan bakar lah, Mak. Di ma ado urang manjua ikan nila keh? Daripado mangaluan pitih lo untuak mambali ikan nila tu, ancak ang kayie se tobek nan di sawah tu lah ya. Lah gadang-gadang ikannyo tu mah. Lai nak ba ado urang tobek ni, Mak? Taragak bona den ikan bakar sanak, tapi ikannyo nan fresh, nan lah lamo mati deh. Urangnyo baa pulo nan angko, dari yang masih di awang-awang sampai yang sagodang biji kuaci kini ko, tobek awak itu. Oh, iyo tu, Mak. Kok den tobek Tek Isil itu lah. Soalnyo narok nampak den Yati manangguak situ. Tobek Tek Isil tu yang di sabolahnyo, bertetanggaan tobek wak mah. Kok iyo eh, den ambiak lah ikan tu untuak ka dibaka lah. Urang-urang yo kodok mikia itu tobek Ni Sil, padahal itu tobek den. Yo poi lah angko yo, kok bisa lobiah mak kaliwek ko deh. Tujuan den kayie, Pak. Ah, ang ambiak tali aruang kobau tu ah, ah, jo itu ang kayie. Lai bisa tu, Mak. Canggih bona lah amak den manganyeh pakai tali aruang kobau sanak. Bisa agaknyo manganyeh ikan hiu bagai. Jan baandia-andia awak je lehen tu ah, di ateh lamari pinggan ado tampek kayie. Den pikia kok bisa pakai mantra sajo, Mak. Tu beko mambuek ikannyo kalua. Ah, kalau kayak gitu ah, jadi dukun lah ang lu. Pailah tuntut ilmu ka bawah kaki Gunuang Sago tu nah. Bukannyo di situ kafe Kubo Jawi yo? Poi nongkrong namonyo kini. Ampun den sanak, ai bisa diretur anak ko baliak ko, ndak sasuai jo pesanan yang datang doh. Alah tu banyak jo kecek ang leh, pailah ang leh lah, kok iyo taragak ikan bakar. Iyo malah, Mak, den teleportasi se lah pon nek den jalan. Astagfirullah, lai ndak anak bilih nan den lain ko. Uda. Dari ma, Uda? Dari tobek bawah tu, ha, yang di sawah tu, ha. Baa tu? Den ka pai manganyeh, kiro lai banyak nampak ikan di tobek bawah tu. Lai dek ang den agiah makan daun taleh cako, langsuang serbunyo. Jadi juo den makan ikan bakar sanak, ndak sabar den lai. Den disuruah dek amak manganyeh ikan, ka den lobiah Uda nak. Ha, yo ndak baa doh, ang lobiah lah ambiaknyo untuak den. Den ka pai cek lu ah, lai pandai nganyeh kan? Soal itu Uda ragukan, pandai bona den, cuman cukik iduang se murah den. Ah, kok yo pailah nganyeh lah, beko istirahat ikannyo lah. Yolah. Yo ndak beres Uda den nan ciek itu deh ya. Ha, itu si Ati nak. Mangapa jadi situ? Oi, manga kau siko, Yati? Sadang nari piriang. Kan nampak ang den sadang nangguak ke ha, banyak eh tanyo ang baru. Ah, batua siko kau manangguak ikan. Ah, maksud paja ke mainterogasi den ko sanak? Muak lo den jadi nyolek in paja ke? Ento mangorel lo kau mangecek. Kan den nanyo elok-elok nyo mah. Yo, elok-elok bonang ah, ngecek ka den nampak dek den eh. Tadonga dek den eh, lamah lambut secara halus ang ngecek ka den. Yo, emang elok-elok den tu manga kau manangguak situ. Hah, emang baa tu? Salah den nangguak di tobek den surang. Kalua se jiwa emosi den kalau mangecek di si Ati ke dek kalian. Ado se marasuki dek untuak mangatai paja ke. Tobek kau, sajoleh itu iko tobek den, salah kau tu. Ah, jan mangecek je muncuang itiak jawang tu lai ha. Tobek iko lah diboli dek amak den ka Tek Imar. Babuek kecek kau namo sajoleh itu. Lun jadi den lai je lah, tobek ko lah jadi punyo amak den. Eh, basertifikat nyo tobek iko ke? Yo ndak tarimo den paja ti ngaku-ngaku kalau iko tobek inyo doh. Tenogori ke tahu kalau iko tobek amak den mah. Emang kenyataannyo tobek iko punyo amak den. Rina Carpenter binti Romer Carpenter. Eh, kok iyo tobek iko punyo amak ang eh? Ma buktinyo urang sanagari Piobang ke tahu kalau tobek iko punyo amak den. Sylvia Ramona Kardashian. Ha. Den tanyon ka jorong, Raden Kadun kau ka jorong. Manangguak-nangguak je kau di tobek den ko eh, bia kau ni dondo kau 13 sak simin. Eh, kecek lah ka jorong ang yang santiang ti kalau den manangguak di tobek ang ko. Kalau den tanyo ka jorong lah sanak, pasti ado kan bukti amak den bayia pajak tobek iko? Uda den se cako eh baliak magiah makan ikan ka siko. Jo a Uda magiah makan ikan? Tu jo pelet lah Yati, tu jo a nan kau leh. Diagiah cako daun taleh bagai bia godang-godang ikan den. Ah, daun taleh. Tanyo den ciek eh. Ai, ikan ang yang ado dalam tobek tu hen. Kok betul dugaan den sanak eh, coliak labiah paja ti den napon mah. Kecek amak den tobek iko isi ikan nila godang-godang. Eh, kutu badak, nampak dek ang di tobek iko isinyo ikan lele. Nyo badaun taleh tobek iko nya. Eh, salah den berarti ti eh. Tamo'oh lah den. Eh, kecek amak den tobek awak bertetanggaan. Ndak tarimo den doh, kaniak lah, kaniak lah, kaniak lah, kiyo, kaniak lah. Ka ma kau baok den ko? Hah? Ka ma kau baok den? Jan kau tobuang pulo den. Nampak dek ang dalam iko. Ya Allah. Sampai yang godang. Bukannyo gunuang tigo kaki angkok. Kaki gunuang. Di baru, sorry. Sorry. Ari pandai. Malu kau jo namo kau, Ti. Iyo, santai, santiang, santiang, santai. Lalek, sorry. Aku di siko. Manari biriang. Kalau Tobek iko punyo Ramona. Ramona, Sylvia, siapa tu? Siapa tu, Bang? Sylvia, Sylvia, alah. Ah, nyangkau ko. Woi. Cut.